Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтак та амӑш валли кӗтмен парне хатӗрленӗ. Салават хушма ятпа ҫӳрекен 28 ҫулти ентеш амӑш кунӗнче отпуска ҫитнӗ. Кайнлӑк ялӗнче урам тӑрӑх васкаса салтак тумне тӑхӑннӑ арҫын утать. Аллинче чечек ҫыххи. Паттӑр салтак ӑна чи ҫывӑх ҫыннине пама хатӗрленет. Самый красивый букет для мамы. Салават хушма ятпа ҫӳрекенскер амӑшсен кунне тӑван тӑрӑха отпуска килме тӗллев лартнӑ. 28 ҫулти арҫын ятарлӑ ҫар операцинче малти ретре ҫапӑҫать. Пурте вот туслӑ пурӑнатпӑр вот пурте вот леш тетесем пек, ну, куккасем пек калаҫнӑ тата ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. 15 октября Ульяновскина кайса 20 20-21 кайса ҫитсе мӗне Украина уже. Амӑш кунӗнче амӑшпе юнашар пулма май килнишӗн салтак питӗ хӗпӗртет. Аннесем мӗнле манса кайнӑ-ха? Вӗсем манса каймасан никак. Кам кӗтет? Анне кӗтет. Только анне кӗтет. Анне атте кӗтет. Анне чӗри сисӗмлӗ ҫав. Римма Асхатовна ирех чунра пӑлхануллӑ пулнине палӑртать. Телее, савӑнӑҫ умӗн чӗри вӑрканӑ иккен. Алӑк уҫӑлсанах вӑл ывӑлӗн ытамне лекет. Ты самая моя дорогая мама. Салаватӑн ывӑлӗ те юнашарах. Ашшӗ тулли мар мобилизацие лекнӗ чухне вӑл ҫулталӑкра ҫеҫ пулнӑ. Юратнӑ ҫынсемпе пӗрле ӑшӑ пӳртре вӗри чей ӗҫнӗ чухне малашлӑхри плансене те сӳтсе яврӗ ҫемье. Ҫапӑҫу хирӗнчен тӗрӗс-тӗкел килмелле, салтак атти тӑхӑниччен юсама пуҫланӑ ҫурта йӗркене кӗртмелле. Алина Сусметова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.